Na sogot ampagi, di na ro hamu mandapothon hulahulamuna marga Sihombing, i ma di na patupa mambuhai ulaonta. Sahat tu partingkian on hubereng hami saluhutna hamu raja ni amangborunami marga Sirait, tung las situtu do rohanami mamereng di hadadionmuna. Jala hubereng hami, apala tung torop do hamu saluhutna amangborunami suang songon i nang pamoruonmuna. Jadi sidohononnami tu hamu amangborunami, asi ma roha ni Tuhan, sai ditambai ma hagabeon i di hamuna amangboru. Gabe tulang. Jala tongtong tamiangnami di hamu pomparan ni Ompu Raja Sirait, sai dipasupasu Tuhan ma hamu, dilehon ma saluhutna angka na parsinta ni rohamu. Lam tu sadana ma hamu tu dolok tu toruan di angka na mangulahon na hombar, tarlumobi ma di hamuna marga Sirait. Gabe tulang. Jadi sahali nai dohononnami tu hamu amangboru na burju, mauliate godang ma pasahatonnami tu hamuna. Gabe tulang. Jadi suang songon i do nang di hamuna berenami dohot borunami. Dison hami jongjong nuaeng tulangmu bere dohot amongmu. I ma di naung marlas ni roha hita. Marlas ni roha situtu hita tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i. Di sasudena denggan ni basana, saluhutna boi taulahon ulaon i di luar batas kemampuanta do i. Saluhutna i molo tung pe mardalan ulaon i nangkaning mansai denggan, sasudena asi ni roha ni Tuhanta do i. I ma di na memereng hamuna. Alani di hamuna berenami dohot borunami, asi ma roha ni Tuhan tu keluarga na baru on. Sai Tuhanta ma na manjoloi langkamuna di na laho paturehon keluarga na baru on hamu. Jala dohononku tu hamu, selalulah andalkan Tuhan di dalam rumah tanggamuna, asa gabe toho ma hamu dapotan angka tamiang ni angka hulahulamuna. Suang songon i nangkaning na mangkaholongi rohamuna, mangkaholongi hamuna. Tarjalomuna ma i tu joloan on, molo sada hamu di na marsipaolooloan, di na mangulahon di keluargamuna. Asi ma roha ni Tuhan, ito, tamiangnami amongmu. Tu Tuhan pardenggan basa i ndang lupa hami manamianghon ho. Asa anggiat ma ho hatop ho ito dililiti andormu, asa adong ma i donganmu saur matua. Jadi dohononnami ito, tangkas huboto hami mungkin manang na sepintas do hubege hami, mungkin dung simpulan on manang na selesai on ulaonta on, mungkin minggu-minggu pertama manang na kedua on mungkin adong do rencanamuna gabe tu huta ni berenami on, i ma di India. Olo tulang. Alai manang na di dia pe hamu ito, tamiangnami selalu do mandongani hamuna. Asa tongtong ma hamuna gabe sada tu dolok tu toruan. Jadi dohononku ma ito songon na nidokkon ni natuatua, asa nipantikkon hujur ma inna tu topi ni tapian. Di dia pe hamu ito maringanan, jala aha pe na parsinta ni rohamuna, sai tongtong ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. I ma tutu, napuran tanotano ma rangging masironggongan. Tung padanta i pe boru dohot di hamu berenami. Haduan padaodao dung sae ulaonta on, pos rohamuna, tamiangnami, tondinta i ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu tulang. I ma dison huboan hami pataridahon las ni rohanami dohot balga ni rohanami. I ma di saluhutna pamasumasuon ni Tuhan di ulaonta on di bagasan sadari on. Hupataridahon hami do i, dison huboan hami do ulos na ganjang jala ulos sitorop rambu jala ulos na hapal. Di bagasan tamiang on, di bagasan ulosnami on, hubaen hami do on mardongan tamiang na gomos sian Tuhanta i. Amin. Asa anggiat ma ito dioloi Tuhan pangidoannami, asa hapal ma panggabean parhorasan i dapotonmuna sian adopan ni Tuhanta i tu angka partingkian na ro. Asa songon torop ni rambu ni ulos on ma ito, torop ni pomparanmu tu joloan ni on, tu joloan ni on. Jala donganmu ma i saur matua. Jala ulos na ganjang ma on. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, begeonnami hulahulam, manang na di dia pe hamu maringanan. Jadi songon dohononnami ma manimpuli hatanami on. Asa songon nidokkon ni natuatua ma dohononnami, asa sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Nunga ro hami nuaeng hulahulam tulangmu laho pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu on. Asa sahat ma hamu horas jala gabean. Parmusiknami. Santabi jo di hamu tulang, paima so dijalo hamu gondangmuna i ma pasahathon ulos tu beremu. Gabe. Dohot roha nian tulang. Molo tung pe sombanami so sadia mardompok hamu, ndang boi dibaen hami marbungabunga tanganmuna di ulaonta di angka partingkian on. Alana hata mandok, ndang sundat gunung anggo so jadi palia. Ndang sundat sangapon tulang niba dohot hulahula ni saluhutna, nang pe sibahenon na so sadia. Gabe, amangboru. Dibahen i, molo tung pe surduk tangannami manomba hamu tulangnami, uli las ma rohamu tulang. Sititi ma siompa, godang las ni ruma. Otik so sadia sombanami mardompok hamu tulang, Amanta Debata ma manggohi basubasuna. Emma tutu. Uruti tulang i ma.